première fois, on va prendre le sang. T'es filmé, dans le fond, on ramasse les preuves. Tiens, c'est à toi. Tu vas t'en laisser une coupe pour tes confrères. Ça, dans le fond, le premier, c'est un appel du nouveau gouvernement Québec. Là, personne n'a vu qu'il y a des masques? Non, on n'en porte pas. C'est déclaré un crime contre l'humanité depuis le 8 septembre. Ça, c'est le jugement de la Cour d'un tribunal national au Canada. Tiens-moi ça, moi. On est le premier pays. C'est quoi ton nom? Thibault? Ça, ici, on est le premier pays à créer une loi pour ça. Après, je vais t'en expliquer. Ici, tu as tous les changements que le Canada a fait dans la loi. Après, je te l'explique, mon ami. Vous les lire? Oui. Tu m'ajoutes? Vous invitez à quitter moi? Oui, qui est parfait. Tiens. Ça, on a déjà une copie, je pense? Ça, c'est la suite. Non, ça, c'est la nôtre. Ça. Toi, t'as elle juste accroché. Je vais vous demander à quitter, il n'y a personne qui a des masques ici. Attention, avec ton pouce. Parce qu'il est tout dans le dossier fermé, là, tiens. Non, mais c'est ça, vous quittez, vous n'avez pas de masque. Le gros, il est où, ça, On va prendre nos pièces d'identité, tout le monde. Il est là. Il est là? Non, il n'y aura pas de pièce d'identité. Tiens, gars, ça, c'est pour ton superviseur. C'est un dossier avec toute la loi complète, tout ça. Tiens. Il y en a un autre, on va y en donner un aussi. Il va t'atteindre, je crois. Non, ça, c'est un autre.